Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zaj Las Kas lawv tuaj mus pauj kev ncaj siab rau txiv huab tais Zaj Las Kas tus me tub, lawv thiaj li tau yees ua pab tib neeg yam coob kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas lawv tawm tuaj mus txog rau tom vaj loog huab tais, txiv huab tais Toj Loos thiab niam huab tais Nkauj Zoo nkawd kuj tuaj txais tos yam zoo kawg nkaus li. Tiam sis txiv huab tais Zaj Las Kas tsis txaus siab kiag li, vim rau qhov tub Txuj Koob tau muab nws tus tub tua tuag lawm. Tub Txuj Koob thiaj li tau los nrog txiv huab tais Zaj Las Kas tham, thiab thiaj li tau piav hauv paus rau hauv ntsis thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zaj Las Kas tus me tub Laj Teem tau tuaj thab tub Txuj Koob ua ntej. Thiab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tau thov txiv huab tais Zaj Las Kas kom txiv huab tais Zaj Las Kas zam txim rau tub Txuj Koob thiab. Lub sij hawm no txawm tias tub Txuj Koob yuav hais npaum li cas los txiv huab tais Zaj Las Kas yeej tsis zoo siab kiag li, ua rau nws chim siab ceev tshaj plaws li. Nws thiaj li tau nkag kiag los tawm tsam nrog tub Txuj Koob tam sim no, ua rau tub Txuj Koob nws lub zog loj tshaj li txiv huab tais Zaj Las Kas lub, vim rau qhov nws ib tug me nyuam uas muaj txuj ci siab heev li. Txiv huab tais Zaj Las Kas thiaj li tau nce rau saum qaum ntuj thiab tuaj mus kom txiv huab tais qaum ntuj pab txiav txim tej teeb meem no, thiab ua rau tub Txuj Koob tau ya thiab caum txiv huab tais Zaj Las Kas qab tuaj mus. Thaum txiv huab tais Zaj Las Kas ya tuaj mus tsis tau txog xwb, tub Txuj Koob twb tuaj caum tau lawm, thiab ua rau txiv huab tais Zaj Las Kas thiab tub Txuj Koob nkawd tau tuaj sib tawm tsam nyob rau saum nruab ntug. Txiv huab tais Zaj Las Kas thiaj tau txia kiag ua tus zaj ua rau tam sim ntawd lub ntuj tsaus ntais teb tsaus nti, ua rau lub ntuj ua kiag xim dub li lawm. Thaum no tub Txuj Koob thiaj tau siv nws cov txuj ci los tawm tsam nrog huab tais Zaj Las Kas, thiab ua rau huab tais Zaj Las Kas tau swb rau tub Txuj Koob. Tub Txuj Koob thiaj li tau coj huab tais Zaj Las Kas coj los thov txim rau nws txiv thiab cov niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no tub Txuj Koob thiaj li tau hais rau huab tais Zaj Las Kas hais tias txij hnub no mus lawm tau kom huab tais Zaj Las Kas tsis txhob tuaj tsim kev kub ntxhov rau lawv lub nroog ib zaug ntxiv lawm. Huab tais Zaj Las Kas kuj tau lees rau tub Txuj Koob lawm thiab tau rov qab nqis rau hauv qab av lawm. Thaum no rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd zoo siab tshaj plaws li uas nkawd muaj ib tug me tub uas muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws li, ua rau niam txiv laj mej pej xeem zoo siab thiab txaus siab tshaj plaws uas zaum no tub Txuj Koob uas yog tus me nyuam muaj peev xwm tshaj plaws tau yeej kob tsov rog zaum no lawm. Hnub no tub Txuj Koob nws kuj tau tawm tuaj mus ntoj ncig lawv lub nroog. Nws tau ya yam siab kawg nkaus li puag saum ib nta ntuj. Nyob rau hauv tub Txuj Koob lawv lub vaj loog hauv no muaj ib rab hneev kub uas ib txwm nyob rau yav tas los tsis tau muaj leej twg uas yuav los nqa tau rab hneev kub ntawm no li. Tiam sis los txog hnub no ua cas tub Txuj Koob nws tuaj nqa rab hneev ntawm no sib kha yam li hneev ua si xwb. Tub Txuj Koob thiaj li tau muab rab hneev ntawm no rub thiab tso tus xib xub ya yam ceev kawg nkaus tuaj mus rau puag tim hav zoov lawm. Nyob rau hnub no kuj muaj ob kwv tij, ib tug lub npe hu ua Tsu, ib tug lub npe hu ua Kub. Ob tug kwv tij ntawm no kuj yog ib tug niam pog hauj sam ob tug thwj tim thiab. Thaum tus xib xub nws ya tuaj txog rau tim lub zoov tim no, thiaj li ua rau tus xub hneev hwj huaj ntawm no tau tuaj raug tus kwv uas yog Tsu tau tag sim neej lawm, thiab ua rau tus tij laug uas yog Kub tau muab tus kwv nqa los mus cuag nkawd tus xib fwb uas yog niam pog hauj sam rau tim qhov tsua. Thaum no tus tij laug uas yog Kub thiaj tau thov kom niam pog hauj sam siv nws tej txuj ci khawv koob los cawm seb puas tau nws tus kwv Tsu rov qab los nrog nws nyob. Thaum niam pog hauj sam siv nws cov txuj ci khawv koob los mus kho, tiam sis thaum kawg nws kuj cawm tsis tau lawm. Nyob rau hnub no niam pog hauj sam thiaj tau nce tuaj mus nyob rau puag saum lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau ntawm lub zoov dub ntawm no. Siv nws tej txuj tej ci nws tej khawv koob tag nrho los mus kho los yeej kho tsis tau Tsu li lawm, ua rau niam pog hauj sam tu siab tshaj plaws li. Niam pog hauj sam thiaj tau muab tus xib xub ntawm no rho thiab yuav tuaj mus nrhiav tus tib neeg uas tua tus xib xub ntawm no tuaj, ua rau niam pog hauj sam chim siab thiab tu siab tshaj plaws rau tus tib neeg uas tau tua nws tus thwj tim ntawm no. Nws yuav tsum tuaj mus nrhiav kom tau tus tib neeg uas tua nws tus thwj tim tuag ntawm no, thiab muab tus tib neeg no tua pov tseg xwb thiaj tag. Niam pog hauj sam yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab tshaj plaws li. Nws tuaj ib ntsais muag xwb tuaj txog ntua tom vaj loog huab tais. Thaum no rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tuaj txais tos yam zoo kawg nkaus li thiab. Tiam sis niam pog hauj sam yeej tsis txaus siab kiag li. Nws hais tias yuav tsum yog txiv huab tais tua xwb ntag, txiv huab tais thiaj li yog tus muaj rab hneev ntawm no. Yuav tsum yog txiv huab tais muab nws tus thwj tim tua tuag lawm xwb ntag. Tiam sis txiv huab tais nws tsis paub txog dab tsi kiag li. Nws rab hneev ib txwm tsis tau muaj leej twg rho tau thiab tsa tau rab hneev los mus li. Txiv huab tais thiaj li tau hais rau niam pog hauj sam hais tias cia txiv huab tais mam li nrhiav qhov tseeb. Niam pog hauj sam thiaj li tias kom txiv huab tais cia li nrhiav kom tau qhov tseeb xwb. Txiv huab tais thiaj li tias kom niam pog hauj sam tsis txhob txhawj, txiv huab tais mam li nrhiav kom tau qhov tseeb. Thaum lub sij hawm no niam pog Hauj Sam thiaj li tau rov qab nrog txoj kev chim mus rau puag tim qhov tsua lawm. Nyob rau no txiv huab tais thiaj li tau los mus xav hais tias yog tus tua ntawd yog leej twg tiag, thiaj li tau kom tus tub rog tshaj tawm. Yog hais tias leej twg tuaj nqa tau rab hneev kub ntawm no, tus ntawd yuav tau 11 choj kub. 11 choj kub no ntau tshaj plaws li thiaj ua rau cov txiv neej uas nyob rau hauv lawv lub zos no tuaj yam coob kawg nkaus. Lawv zoo siab hais tias 10 choj kub no yuav tsum yog lawv li xwb xwb li. Tus twg los tus zoo siab xwb, tuaj yam coob kawg nkaus tuaj rau pem vaj loog huab tais.